Ciaí bharda gus bháilte seachadí Déan É. Is mis Gráinne agus ní díolam tá Molly agus mu duna Péinteáil aine. So, cin mar bháil leta Molly? Panda. Panda. Beis sin iontach ní lá nach tríá tastal. Dubh agus bán, beag an dearug, cúpla spúnte chumá, scúbíní agus isce. So dre le tasú? Tá. Cé chéadra de dhéanas mud ná, chur mud bán choláirt. So, aisos agus bán ang achasún de húle. Cormac an achar seach sa súle. Bán a look. Fad timp. If mud tile, híon an began níos láidre. Mar sin. She's a look. An bálach ar fad she's tín smig. Gwaigin tos? Iontach. Oh, dat is awa. Nis. An chéadrad eile dhéanas muid ná tastal beag an íon dubhhain. So, a gústad an spúnse céanna, a beag an beag isce, agus an dubh, agus bíon súla mór a dubh ar Panda nach mian. Bíon. So, mar sin. An wá. Ban sin iontach agus a tíomh freisin. Mar sin. Agus an chéadú eile dhéanas muid ná fá scúbín beag agus chuir muid siúnín beag dubhairt. Mar sin. Timpeáil mar seo. Agus lína síos mar sin. Agus chuir muid dubh ar an lipa ar mhar. Mar seo. Mar sin. Agus an chéadú eile dhéanas muid ná nó clúsa. So be clúsa bháinne teo. Mar sin. Agus ar a tíomh eile. Cúisíní beag dubha, Panda beag. Beag dubha sin. An sin, is féidir leat scúbín beag bíd a hála sin, canín beag tánaí mar seo. Agus támas chun imlíne héadan an Panda dhéana. So, cúpla lína beag mar sin. Timpeáil mar sin ar fad. Agus timpeáil bhealach ar fad. Mar sin, mar cin sibh an sin. Agus seo. Agus a rud céan ar a tíomh eile. Mar sin. Mar sin. Línta beag a dubha. Ja, jesca. Mar sin. Agus líana muid seach an dubh tá timpeáil na súla. So dúinn de húla, Molly? Le lína níos cormaíon ar an taobh mo. Mar sin. Agus an rud céan ar a tíobh eile. Mar sin. Is mar bhaint sús an éir? Mar sin, áha. Agus ar tíobh eile. Mar sin. Agus chuir muid línta beag a himpeáil sin, le na grúiginí beag a hospaint. Grúig, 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 grúig. Grúig, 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 grúig. Mar sin. Agus na lína sin chinú. Agus beag an dhéanamh sinna. Spanna sí cos le Panda beag. Se bra isca. Dúna iireachta ar sin Somála, ní nach dubh agus bán, beidir dearg freisin má hasting weit. Sin é gharda, san go fólín.